Kumar Tripura. Para hwnkhe orono Koromsora, Hati Katal bazar ta. Tini je strike, hwnkhe oro to koyekta nugo chwng bazar rok je khula, hwnkhe obo tamo manjagwi tongna, manjagwi. Mane mankha, omo to tini bazar bat, Mongolbar bazar bat tini chini Tripurasa rokni onek loss wngkha, belaino tini bondo wngmani bagwi ta, mane dogan rok jotono bondo khaikha, bondo to bondo no. Koita jora bondo tongnai? Omo to saimaya koita jora bondo khainai borok, je dakhoknai rok ta, borok to saimaya. Bo party dakhok? Omo to saimaya ang. Omo to iyo khaijak. Nwng tamo wngkha dogan malik da? Dogan malik ya haino or ta. Dogan haino iyo khaimani. Khaimani ta bondo hwnkhe ba. Hwnkhe bui je tini je bazar o phai je nangmani manwi mairum rok, mixing rok, hwnkhe samosa berma borok je maya rok, hwnkhe oborok. Omo bagwi tamo sana muchung? Sana muchungo bondo to khaika hwnkhe chwngba bondo ma mannai. Chini to Tripura tobono loss ta chini Tiprasa rokni. Tai kunu sana kwrwi, mane bondo khaikha ta borok bondo ma mansikha. To. Bung tamo? Sanjay Kumar Tripura. Para khe? Para to orno Koromsora Hati Katal bazar ta.